Llyn Tegid ydy llyn naturiol mwyaf Cymru, ac mae wedi'i leoli ger tref y Bala ym Mhar Cenedlaethol Eryri. Mae'r llyn wedi gofrestru fel Cronfa Ddŵr dan ddeddf Cronfeydd Ddŵr 1975. Mae dau argloddiau'r Gronfa, un ar hyd glan y llyn, a'r llall wrth ymyl afon Dyfrdwy. Ac maen nhw'n chwarae rhan allweddol wrth amddiffyn tref y Bala rhag llifogydd. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn gwneud gwaith pwysig i gryfhau'r argloddiau yma, er mwyn sicrhau fod cymuned y Bala yn cael ei gwarchod yn y tymor hir rhag stormydd eithafol. Mae'r llyn a'r ardal gyfagos yn enwog am ei olygfeydd anhygoel, ac rydym wedi gweithio'n agos hefo Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri i wneud yn siŵr fod gwelliannau amgylcheddol yn rhan bwysig o'r cynllun cyfan. Bydd y gwaith mwyaf yn cael ei wneud ar hyd ardal blaendraeth y llyn. Bydd yr holl amddiffyniad cerig sydd yno rŵan yn cael ei ddisodli gan haen ddyfnach o gerig mwy onglog. Bydd yn rhoi gwell amddiffyniad i'r argloddiau rhag tonnau a lefelau dŵr uchel. Dewiswyd y cerig newydd yn ofalus er mwyn gwneud yn siŵr ei bod yn gweddyn naturiol. Cyn gwneud y gwaith yma, mae angen torri coed sydd wedi'i hunan-hadu ac sy'n tyfu yn yr argloddiau gan ei gwanhau. Dyma'r cam cyntaf sydd rhaid i gymryd er mwyn cryfhau'r argloddiau. Bydd coed aeddfed yn cael eu cadw lle bynnag mae hynny'n bosib, ac mae ymrwymiad i blannu tair coeden yn lleol am bob un bydd angen ei thorri. Bydd coridor o goed yn cael ei greu rhwng canolfan hamdden Penllyn a chlwb rygbi'r Bala a ger y B4391 gan ddefnyddio'r rhywogaethau sy'n gynhenid i Barc Cenedlaethol Eryri. Bydd maes parcio Bala Water Sports and Adventure yn cael ei aildrefnu fel bod llefydd parcio yn cael ei dynodi'n glir. Bydd hyn yn amddiffyn rhannau eraill o'r blaendraeth fel cynefinoedd bywyd gwyllt naturiol. Ger clwb rygbi'r Bala, bydd yr arglawdd yn cael ei ailunio a'i syffu. Bydd hyn yn atal tonnau rhag croni fel maen nhw rŵan ac yn lleihau risg o erydiad. Bydd wal gynnal yn cael ei adeiladu ar hyd cefn yr arglawdd ger y clwb rygbi er mwyn paratoi ar gyfer y posibilrwydd o ymestyn yr heilffordd Llyn Tegid. Ar hyd arglawdd afon Ddyfrdwy, bydd gwaith yn cael ei wneud i amddiffyn rhag erydiad y bai dŵr yn dod dros ben yr arglawdd. Yn yr ardaloedd cyfagos, bydd dolydd o flodau yn cael ei creu. Mae'r rhywogaethau o flodau gwyllt sy'n gynhenid i'r fro wedi ei dewis i greu tirwedd naturiol. A bydd gwrych newydd yn cael ei blannu ar gyfer bywyd gwyllt. Gan gyd yn ffurfio â safonau modern, bydd giatiau yn cael ei newid am ffyrdd mwy hygyrch o greu mynediad lle bo hynny'n bosib. Disgwylir i'r gwaith dechrau ym mis Tachwedd 2021 a pharhau tan ddiwedd Gwanwyn 2023. Gwaith diogelwch Cronfa Ddŵr Llyn Tegid yn gwarchod y Bala i'r dyfodol gan roi'r gymuned a'r amgylchedd wrth galon y cynllun. Am ragor o wybodaeth, ewch i cyfoethnaturiol.cymru/llyntegid neu e-bostiwch llyntegid@cyfoethnaturiol.cymru.